Jam, tadi si Eki di depan gawang nggak menendang langsung, Jam. Iya tuh, padahal enak banget. Oh, udah Ki, kalau latihan jangan males. Nggak ada, besok aku golin pasti. Udah. Eh, Sup, Sup. Ngeliat orang itu nggak? Mana? Iya. Dia kan kalau ada orang baru sering malak. Iya. Oh iya, kan Juma orang baru. Berarti dia bakal dimalak. Nah, aku ide. Apa idenya? Apa idenya? Udah, tenang aja. Bang, gimana nih? Udah 2 hari nggak ada masukan. Ya lu nya apa pada nyari. Kita nggak bisa jajan nih. Kan lu gimana, Sat? Kemarin ada, lunya kagak ada. Bisa. Kenapa lu nggak palak? Gua kan takut sendiri. Ya, gimana nih? Gua nggak bisa jajan. Tunggu, tunggu, tunggu. Ada orang Jepang loh. Pasti duitnya banyak nih. Jangan sembarangan. Udah, santai aja. Gua mah udah tahu yang banyak duitnya yang mana. Emang yang mana, Bang? Oh, yang merah loh. Pasti banyak duitnya. Merah kan money. Masa gua pakai baju merah aja, gua agak kaya. Ya, lu dari lahirnya. Lo ketawa. Nih, Dan, lu jaga si Endra sama si Ajam. Ya, Bos. Satria, lu jaga si Eki, pegangin ya yang Ya, keras, jangan sampai Bos. kabur. Nah, kalau yang banyak duit ikut gua. Udah, yuk. Stop, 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 stop. Ada apa, Bang? Biasa, saweran. Abang kan tahu, saya nggak pernah jajan. Apa kamu enggak? Apalagi saya, makan aja 2 hari sekali, Bang. Ini nih yang gede nih si Eki nih. Apalagi saya, Bang. Saya mau cuma badan gede doang, tapi jajan nggak pernah. Kere banget tuh, Bang. Nah, ini pasti Jepang nih, banyak duit nih. Kan dia habis luar negeri nih, mininya banyak. Eh, bule, nama lu siapa? What? What apaan? Nggak tahu dah. Lu what apaan? Sampo kali, Bang. Kok gua ngomong minta nama lu ngapa jadi lampu? Suwe. Su apa lagi tuh? Nggak tahu. Su apaan? Nggak tahu. Lu ngomong apaan sih? Jam, bilangin Jam, temen lu Jam. Boro-boro, bahasa Indonesia aja gue dapet 0, apalagi bahasa Jepang. Aduh. Eh, bule, duit, duit, duit. Many, many, many. Wes ya. Pakai bahasa Jepang apa lagi nih kita? Nggak tahu dah. Ah, udah. Lu gimana? Nggak tahu banget, Bang. Bang. Kita bisanya bahasa Indonesia doang. Ya, gimana sih lu? Sekolah apa kagak sih? Kagak. Sama kayak gua. Ya. Udah, gua puyeng nih. Balik aja yuk ke rumah. Ayo, balik ya. Sama. Ayo. Ya. Ayo. Yes! Yes! Udah berhasil. Wah, aja mah bahasa Jepangnya hebat. Aku juga nggak nyangka aku Ajuma bisa bahasa Jepang. Wah, besok aku pengen belajar bahasa Jepang sama kamu dah. Aku juga nggak tahu bahasa Jepang apa. Aku ngasal. Oh, Udah. Kita kemana yuk? Ke lapangan aja, Jam. Jangan lewat sana, nanti ketemu orang tadi. Ya udah, ayo. Wah, kita dibohong ini. Emang bener-bener tuh bule. Kan aku bilang apa? Aku lupa bilangin. Kenapa lu nggak bilang dari tadi? Aku baru sinak. Ya, gimana sih? Pas di lapangan harus mainnya harus kompak, harus jadi bagian. Nah, stop, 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 stop. Nah, ini lu gak usah bohong sama gue lagi nih. Lu bukan orang Jepang kan, orang Indonesia asli. Cuman mirip kayak Jepang doang. Ya, gue tahu. Wah, amplop tuh. Nih. Mana sini, sini, sini. Gue butuh uang nih buat jajan. Ya, coba itu. Wah, ini tebel nih pasti nih. Lumayan, Dan. Ya, mantap. Jalan sana jalan. Dah sana jalan jalan jalan. Nah. Nih, kan di sini gue yang paling mimpin ya. Ya, dengerin nih. Berarti gue yang dapat yang banyak. Ya, oh bohong ya. Aku peta beli bang. Wah, kok aku cuma kertas doang? Kertas doang nih bang. Kayaknya kita dibohongin, Bang. Sat, baca sat. Apalagi lu, gua aja kagak bisa baca. Aduh, buka dulu, buka dulu, buka dulu. Kagak dong. Anda kurang beruntung.